Dam maw Zomi? Tuni-in Zomi Nam Ni kum 75 cinna hong dawnsak Zomite hong nusia ngei lo a nungta tawntung hong makaih le nungta Pasian min phat hang. Zomi Nam Ni i neih manin ah minam picing khat le gam le leitang a nei minam hihna hong kilangsak hi. Mikangte in gam hong lak ma-in ah Zomite pen minam dangte in hong uk kha ngei lo hi. Ei le ei ki-uk hausa upa tawh Zogam leitang tungah thuneite hi hi. Ahi zongin Mikangte in hong lak khit ciangin ah ki-ukna nuam dingin ah 1890 kumin Chin Hills Regulation Act hong bawlsakin tua ki-ukna tawh kum 52 sung ki-om hi. 1947 Panglong khua ah mualmi teng le Aung San makaihna tawh kimuhkhopna kinei-in Panglong thukimna sign kithu hi. Tua zui-in 48 kum January kha ni 4 ni-in Burma in suahtakna kingah a, i gam min dingin zong biakna namkim, minam namkim kigawm ahih manin ah Union of Burma cih min kiphuak hi. Ahi hangin ah Kawlgam in suahtakna ngah hang Zogam ah Mikangte ukna hong bawlsak ahi hausa upa kiguizuih siatung siapheite bei thei nai lo ahih manin ah Captain Pu Mang Tung Nung le Wan Tu Mawng makai in ah Falam khuapi ah mipi hong kaikhawmin 5000 val bang kipha hi. Tua lai-ah Mikangte hong bawlsak Chin Hills Regulation Act zang lai ding maw, zang nawn lo ding cih tut le din tawh kikhen in ah a tamzaw in democracy ngeina tawh deih nawn loin mi 17 bekin ah thukimpih lai hi. Tua ahih manin ah tua ni-in ah hih Chin Hills Regulation Act kiphiat in ah Zomi Nam Ni cih hong piangkhia hi. Hih Falam khuapi ah Zomi Nam Ni kipsak ni-in ah Burma President masa Sat Soe Tain zong hong kihel in, tua ni pen Zomi ta dingin ah democracy le suahtakna i ngah cil a gah masa i muhna le i ngah ni ahi hi. Tuhun ciangin ah Manipur gam ah zong state kumpi, state government thuneihna tawh Zomi Nam Ni hong ciaptehsak in ah zumkhak ni in zong kizang hi cih thu om hi. Zomite na phawkhuai thu khat ah Burma gam ah Mikangte hong nusiat, hong bawlsak Chin Hills Regulation Act a bei tawh a bei khawm thu khat ah Zomite leitang tungah thuneihna zong a bei khawm hi pah hi. Tu laitakin i Zogam ah inn le lo i neih hangin ah eite in a kipin kinei lo in ah hong uk kumpite tungah mi nga patta leitang kawmna cih kum 10 ta in ah register kibawl den hi. Ahi hangin ah Zamgam leitang tung leuleu ah kum 60, kum 90 pupa gam cih ciaptehna kipia hi. Tu laitakin i sanggamte tenna Manipur gam mahmah zong hih 1896 Mikangte bawlna upadi thukhun zui in ah hausa upaten thu nei lai-in galkapte a kipan amau gam sungah hih no khat a neih leh zong hausa upate thukimna om loin bangmah sem thei tuan lo hi. Hih thu tungtawnin en leng Burma gam a om Zomite Burma gamah pemta in amau leitang a kawmah a teng i hi hiam cih ngaihsut huai mahmah thu khat hong om hi. Burma gam suahtakna i ngah ciangin Panglong thukimna zui-in Union Burma kici belpawl gam kilam hi. A nei tuam inntek tuam kuamah ki-om lo hi. 1947 a gelhten Union sangin ah unitary bulphuh zaw ahih manin ah thugui le pi tungtawnin ah minister ding pen MP ten tel loin ah central panin ah amau deihsak amau party te seh hi. 1961 ciangin ah mualmi makai teng hih thute lungkim loin Tawngzi khua ah Sian Saw Bawte makai in ah State Unity Organization kiphuan a, 1947 thugui letpi Panglong thukimna tawh kituak lo ahih manin ah puahpha ding cih thukimna kinei hi. Tua thukimna Captain Pu Mang Tung Nung le Pu Cin Sian Thangte zong na kihel uh hi. Taunggyi thukimna thusuak ma tun zo nai lo in ah Federal Union hi leh Burma gam kitamkham ding ci-in ah General Ne Win in thuneihna khempeuh lumlet hi. 2008 thugui letpi sungah zong 1927 thugui letpi dan mah in ah state le division Chief Minister ding pen state a division le MP ten teel thei lo in ah bahu central panin ah seh hi. Tua banah teel cing lote nangawn minister in kiseh thei lai hi. Minam party thupitna. Union tawh kalsuan ding cih thukimna hi ta mah leh unitary tawh kikalsuan mawk a, tua kawmkalin Pasian in Zomite hong ompih, i lunggulhnate pulak theih nading hong honsak toto a, Captain Pu Mang Tung Nung makaihna tawh Khamtung Suahtakna Vaihawm Pawl, KSP party hong dingkhia hi. Gam paizia hangin tua party tawh mabante zop theih nang hong lem nawn lo ahih ciangin ah Captain Pu Mang Tung Nung mah makai in Tedim panin ah Chin National Organization, CNO party hong dingkhia in Khamtung gambup khuam hi. 1960 ciangin ah Prime Minister U Nu makaihna tawh gambup biakna Buddhist ding cih hong tangko ciangin U Nu party a om Buddhist ahi lo Christian MP pawlkhat in amaute ngaihsutna bangmah genkhia thei lo a, party te i cihcih mang uh hi. Ahi zongin CNO party panin ah Captain Pu Mang Tung Nung in biakna khat bulphuh ding hi leh gamdang pana hong lut ahi Christian, Buddhist, Buddha bata, Buddha biakna, Hindu, Muslim te zang nawn loin ei tual biakna, i ngeina biakna, i dawi biakna bulphuh ding cih ama ngaihsutna Parliament pan genkhia hi. 1961 kum ciang Taunggyi Conference mualmite kamkupna Burma gam Federal Union tawh kalsuan ding a cih ciangin Phasapala Party pan Minister hi Pu Za Le Lian in ko Khamtung gam hih Federal tawh kituak nai kei ung ci-in ama a party te deihna hong genkhia hi. Ahi zongin CNO pana a kah Pu Captain Mang Tung Nung le Sangnaupang pana a kah Pu Cin Sian Thang le mualmi khempeuh in Panlong thukimna zui-in Federal Union tawh kalsuan loh phamawh ta cih amau ngaihsutna pulak khia hi. 1980 kum multi party hong pian ciangin Zomite min tawh ZNC party kiding a, party policy ah zong Panlong spirit, Panlong lungtang cih khat kihel hi. 1990 kum general election ciangin ZNC min tawh Tedim Tonzang gam pan seat nih kingah hi. Ahi hangin thuneiten Parliament hong sapsak lo uh hi. 2015 kum kitelpi hong om ciangin ah ZCD party min tawh mipi teel MP guk Hlutdaw ah Parliament ah sungah kitung a, minam party bulphuh i hih mah bangin ah namdang party ten hong kinsak loh minam vai gamvaite kidongin thu kisung thei hi. Nambat khat, Burma gam sunga om minam 135 om cih tawh kisai in ah puahphat ding geelna om maw om lo cih dotna. Nihna, NRC sungah minam min Zomi cih theih nading. Thumna, Chin State sungah minam 53 om a cih pen ahih lohna gen cianin ah Chin State ah Zomi pen seh thum suah seh khat pha ka hih man bang hangin kihel lo cih dotna. 2014 kum census ah biakna le minam result cik ciang hong suak khia ding cih dotna. 2008 thugui letpi puah ding kikup ciangin a tamzaw thukimna tawh kipuah thei article 261 puah ding vai cih thu kisung a, ahi hangin a tamzaw party te ut lo hi. Article 361 biakna vai zong mi tamte biakna cih bulphuh loin ah secular state cih ding zong thu kisung hi. Hih a tunga thute pen minam party te ding lo hi leng kigen thei lo a, thu kisung thei lo hi. Pangbel party MP ten amau party policy le minam vaite gensak lo a, khaktan hi. Gentehna in 2010 pan 15 Union Parliament ah kah Pu Pum Khan En in a USD party sungah Tedim Khazai DC vai gen ding a cih ciangin a party bulpi dan phal lo in ah kiten kipuak thei lo hi. A iang tua kawmkal ah Thantangte Chin party pana ding khat in Khalkha DC ding, Khalkha Thantang kikawm in ah DC ding ci a nget ciangin ah kithukim in ah ngah pah uh hi. Ciapteh ding khat ah i gam ah thu i letpi a hoih a kip a om siah, a om masiah minam party tawh kalsuan ding a kul ahi hi. 2015 20 kikal sung minam party tawh i din manin 21st Century Panglong Peace Conference ah party lianpipi te mah tawh kibangin ah thu kikupna party khat ciang mi guk ta a kikimin kah thei hi. 2008 thugui letpi puahpha ding MP 45 committee ah zong ZCD min tawh khat kihel a hiang. Union level gualzo party te sung panin ah UPDJC ah nasem ding kitelkikna ah Zomite khat kihel. Union Bill Committee a dingin gambup mimal 15 kitelna ah ZCD pan khat kihel. Union Education Committee ah ZCD ten secretary kisem. Chin State Cabinet ah ZCD party pan minister khat kingah hi. Tuhun laitak mipi lunggulh i gengen federal democracy hi leng tua zahsa a tamzaw kisem thei dinga a taktakin ci leng i gam pen Union of Burma ahih manin ah Union diktak hileh federal tawh a kilam ding ahi hi. Federal zia tawh kilam lo ahih manin ZCD party in i gamah federal union diktak pian theih nading lunggulhna tawh 1990 kum UNLD ah kipuak hi thu li ahi hi. Khatna, union diktak tawh gam kilam ding. Nihna, parliament dawl nih pha ding, thuneihna kikim ding. Thumna, parliament dawl tungnungah state pan MP te kim a kah ding. Lina, central government i thuneihna ciangtan dingin ah a tamzaw state ten ngah ding cih thu hi. Tua ahih manin ah thugui letpi sungah hih thu lite kihel theih nadingin tuni dong ma kipanga a kiom ahi hi. Tanglai a i pupa ten khut kilenin Mikang teng bawlsak Chin Hills Regulation Act a beisak zawh mah bangin tuhun Zomi ten zong ngaihsutna muhna party kibat lohna hangin federal gam lamkhopna ah khat le khat ki-el loin kithutuakna tawh khut kilen in ma i pankhop theih nading kum 75 cinna Zomi Nam Ni ah lunggulhna kong pulak uh hi.